Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй института уонна Саскачеваннааҕы университет сөбүлэҥ баттаспыт түмүктэригэр көдьүүстээх үлэ барар. Маныаха Канадаттан кэлбит сестринскэй дьыала специалистара Нам улууһун киинигэр баар балыыһа үлэтин кытары билистилэр, санаа атастастылар. Сиһилии Александр Колмогоров. Улуустааҕы киин балыыһа үрүҥ халааттаах аанньалара Канадаттан практикалана кэлбит биир устудьуону уонна икки преподаватели көрсөн маҥнай семинар тэрийдилэр. Атах тэпсэн олорон кэпсэтиигэ сүрүннээн Саха сиригэр ханнык ыарыылар киэҥник тарҕаммыттарын уонна кинилэр утары охсуһууларын туһунан кэпсэттилэр. Саха сирин исписэлиистэрэ ол иһигэр бу сиэстэрэлэр бэйэлэрин кыахтарын иһинэн үрдээх үчүгэйдик уонна хаачыстыбалаахтык билимҥэ олох таһымыгар чахчы эппиэттиир гына үлэлииллэр диэн сэҥээрэн бу атын омуктар бэйэлэрин студеннарын аҕалан үөрэтэллэрэ бу биһиги хахалар саха интеллектуальнай уонна интеллигенияны биир үрдүк кыайыбыт буолар. Россия үрдүнэн тымыр быһа барарыттан, онкологияттан сылтаан үгүс дьон суорума суолланар. Канадаҕа бу ахсаантан ураты сахарнай диабет киэҥник тарҕаммыт. Маны таһынан климаттара Саха сирин кытары майгыннаһар буолан, тымныйыы эмиэ үгүс. Онон баттаспыт дуогубар иитинэн бу кыһалҕалары аҕыйатарга тэҥҥэ үлэлэһиэхтэрэ. The future plan is to look at Бииргэ үлэлэһиитинэн биһиги Саха сиригэр интернет нөҥүө устудьуоннары үөрэхтээһини сайыннарарга былаанныыбыт. Биһиэхэ Канадаҕа ыччаттар 4 сыл тухары үөрэнэннэр номнуо диплом ылаары сылдьаллар. Онтон эһиги республикатыгар бу хайысха сайдарыгар түргэн интернет баар буоларын хааччыйыахха наада. Түмүккэ Графский берег нэһилиэгэр баар фельдшерскэй пуун үлэтин кытары билистилэр. Бэлиэтээтэххэ, инникитин анал былаан оҥоһуллан Саскачеван университета уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хардары-таары Сестринскэй дьыалаҕа үөрэнэр устудьуоннарын практикаҕа ыытар буолуохтара. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.